Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэ буолуохтун ырыаны-тойугу сэргиир, сэҥээрэр бар дьоммут. Саха араадьытын долгунугар тыыннаах дорҕоон биэрии саҕаланна. Эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччы Марина Пермякова, звукорежиссер Михаил Эверстов. Оттон ырыаны сэргээччилэр ортолоругар арааһа Байбал Сэмэнэп диэн ырыаһыты, ырыа айааччыны билбэт киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Байбал Сэмэнэп бу олох устар эйгэтин, туох баар махталын, үөрүүтүн, хомолтотун эргиччи туойар талааннаах эдэр киһи. Быйыл кини айар үлэ аартыгар үктэммитэ 20 сылын туолла, онон бүгүн тыыннаах дорҕоон биэрии Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп айар үлэтигэр ананар. Ытыс тыаһа. Байбал Сэмэнэп саха эстрадатын биир саамай чаҕылхай сулуһа, төрөөбүт сирэ Бүлүү улууһун Тыымпыта, төрөөбүт ыйа от ыйа рак бэлиэтэ. Байбал армия кэнниттэн культура уонна искусство колледжыгар үөрэнэ сылдьан Светлана Егор Неустроевтар салайар Бабочкалаах уолаттар бөлөхтөрүгэр дьарыктаммыта. Бастакы альбома «Бар дьоммор» диэн ааттаах альбома 1997 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. 1998 сыллаахха бастакы айар киэһэтэ буолбута. Күндү истээччилэрбит, эһигини эрдэттэн сэрэтиэхпин баҕарабын, бүгүҥҥү тыыннаах дорҕоон биэриигэ геройбут Байбал Сэмэнэп бэйэтэ суох. Кини айар үлэтин кытта бу сэргэстэһэ сылдьар, биир эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар ырыаһыттар Байбал Сэмэнэп айбыт ырыаларын ыллыахтара. Онон дьэ бүгүн Байбал ырыалара ураты тыыннанан иһиллиэхтэрэ диэн эрэллээхпит, онон истээччилэрбитин биһигинниин бу киэһэни бииргэ атаараргытыгар ыҥырабыт. Оттон бүгүн биһиэхэ оонньуохтара музыканнарбытын билиһиннэрэбин, ол курдук гитараҕа Иннокентий Гаврильев Лэкиэс, баяҥҥа Иннокентий Готовцев, флейта уонна перкуссия Балдорж, клавишный инструмент Егор Ефимов. Онон инструмеммыт бүгүн эмиэ элбэх. Онно тон ырыаһыттарбытын кытта билигин дьэ салгыы билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ бастакынан киирдилэр эстрада театрын артыыһа Алена Яковлева. Үтүөкэһэннэн. Уонна номнуо дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэбили ылбыт кэскиллээх эдэр ырыаһыт Арыйаан. Үтүөкэһэн буолта. Дьэ, эппитим курдук оттон бүгүн биһиги Байбал туһунан кэпсэтэбит, кини ырыаларын ыллыыбыт, онон күндү истээччилэрбит биир долгуҥҥа биһигини кытта бииргэ буолуҥ, тэҥҥэ ыллаһыҥ, астыныҥ, дуоһуйуҥ. Тута арааһа ырыанан саҕалыырбыт буолуо дии, билин дьэ кэтэһэн олорор буолуохтаахтар, бу ханнык ырыаттан саҕалыыллара буолуой диэн. Онон, баһаалыста, Алена, эйигин көрдөһөбүт, бу микрофоҥҥун чугаһатаҕын, ыллыыр микрофоҥҥун. Уонна билигин биһиги Алена толоруутугар истиэхпит Байбал биир саамай эмиэ биллибит дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт «Күһүнү таптыыбын» диэн ырыатын Мэхээс Сэмэнэп тыллара, Байбал Сэмэнэп мелодията. Часа. Күһүҥҥү күн күрэммиттии былыкка саста Күһүҥҥү сөрүн тыала дьотук илгийэн аста Хагдарыыбыт сэбирдэхтэр үҥкүүлэтилэр Харах уутун санатаннар сиргэ түстүлэр Ол ата күлүм күммүт бүтэһигин сылытта Ол ата ийэм. Олус үчүгэй Алена Яковлева толоруутугар биһиги Байбал Сэмэнэп Күһүнү таптыыбын диэн ырыатын истэн аастыбыт. Алена эйиэхэ улахан улахан махтал буоллун. Наһаа үчүгэй туох барыта билигин кырдьык чахчы даҕаны нухарыйбыт, нуктаабыт кэмигэр бу маннык үтүөкэн киэһэ, маннык ырыаны истэр киһи хайдах эрэ дууһалыын сырдыыр, чэпчиир уонна уоскуйар дии. Бу ырыаны биһиги Байбал бэйэтин толоруутугар, Мурат Насыров толоруутугар истибиппит, онтон бүгүн дьэ кыыс киһи бу Алена эн бастакынан диэххэ дуу. Ыллаатыҥ Байбал ырыалартын атын дьон даҕаны иһин биир бу ыллыырын истээччим гынан баран бу ырыа бүгүн хадыр эмиэ уратытык ииллиннэ дии саныыбын. Эйигин бу ырыаны дьэ хайдах бэйэн ылынаҕыныйтун күһүнү таптыыбын Ото мин бэйэм эмиэ күһүн наһаа таптыыбын. Тоҕо диэтэргэ күһүн төрөөбүтүм. Сентябрь диэн ханнык Балаҕан ыйыгар. Балаҕан ыйыгар төрөөбүтүм. Бу ырыаны аан бастаан мин музыкальнай училище үөрэнэ киирэн бараммын истибитим Байбаллыры. Наһаа сөбүлээн истибитим. Чөй баай тыллардаах, күһүн туһунан барыта туох айылҕаны хаддара көрдөрөр ырыа. Күһүн туох баар үчүгэй өн барыта тахсар кыһыл, от күөх баар иһин биир эмиэ араҥас өннөрүм бааллар. Ото ол иһин оттон Эйиэхэ үчүгэйдик чугастык киирэр. Миэхэ чугастык киирэр аха. Оттон бу ырыаны Мурат Насыров толорбута дии уонна бу ырыанан кини этигэн хомус музыкальнай бириэмэни ылан турар сыл бастыҥ ырыата диэн. Өссө биирдэ Санта этиэхпин баҕарам бу тыллара Михаил Семенов тыллара. Оттон мелодията Байбал. Байбал бэйэтэ ылла өссө бу киэҥ эйгэҕэ таһаара да илигинэ Мурат Насыров ыллаабыта. Оннуттан кини толоруутун хайдах ылынаҕыный? Ата кини бэйэтэ эмиэ хайда эрэ интэриэһинэй баайытык толордо тираны. Мен телевизорна көрбүтүм, онно звуга хайда эрэ атын соҕус буоллаҕа. Радионы ото иһиттэххинэ атын буоллаҕа. Ол гынан баран Бэйэтэ хайда эрэ ол бэйэтин матыыптарын иҥкиллэрэн чобаайта кыллаабыта. Конечно, аттан атын туох бар киһи бэйэтин матыыптарын киллэрэн бир атын атыннык ыллыр буллаан таһаарар. Бу дьэ Арианнын иккиэн бу кэккэлэһэ олороҕут, онон иккиэҥитин кытта кэпсэтиэххэ, Ариан эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххын сөп микрофоҥҥун арыйчаан чугаһатаҥҥын, хайааҥҥын. Дьэ Байбал ырыатын, ырыаларын бу аан бастаан хаһан истибиккитий диэн. Тарааһа бүгүн барыгытыгар ити ыйытыыны биэрэрим буолуо. Ариан. Нэппиэттиибин, мин Мэхэ Хаҥаласка Тумул нэһилиэгэр дьаммын бастыы кылааска киирэн бараммын тоҕуон аллаахха тоҕуон алта сыллаахха Байбал ырыатын Абылаама диэн ырыатын ыллаан көрбүтүм санаатаххаммын бастакы холонуубар. Оннуттан миэхэ Байбал Тон биллэн турар, билигин даҕаны кини ырыаларын ыллыыбын. Бэйэм төһөбүлээн истэр артыыһым, онтон бу бэйэм ырыа эйгэтигэр киириэхпиттэн кини миэхэ элбэх төһүү күүс буолбута дии саныыбын. Оттон миэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо, элбэх эдэр ыччакка эмиэ кини ырыалара, уостан түспэт ырыалара бу хас биирдии куттаах киһиэхэ Байбал дээх үчүгэйдик матыыптаан, тылларын талаан, Бу саха иһигэр өссө хас биирдии киһи дууһатыгар киирэр ырыалары хоруйан дьаһдьара диэн этиэххэ наада диэн. Онтон биһиэхэ этиэххэ наада билигин даҕаны үрдээччи ырыалары таһаара турар. Онтон бу үрдэл диэҥҥэ эмиэ бастакы бастакы тугугар уон лучших ырыаларга киирэн оттон күн бүгүҥҥэ илии хамныы сылдьар. Онтон бу Бу ыйыттан 15-гэр дии. Аха, бу нэдиэлэҕэ. Бу нэдиэлэҕэ. Оннуттан бар дьонугар кэнсиэр оҥорор диэн. Аха. Алена Хейтон иккиэн бу биир театрга үлэлиигит Байбалы кытта, онон өссө чугастык дьэ театрга үлэлии киириэххиттэн билсибит буолуохтааххын, алтыа сылдьар буолуохтааххын, оннуттан артыыс быһыытынан кининээн хайдах сыаналыаҥ этэй бу театр артыыһа буоллаа дии. Эн көннөрү бастаан сүгүрүйээччи быһыытынан эн кини ырыаларын истэ сылдьыбыт буоллаххына, билигин биир эйгэҕэ үлэлиир, биир коллективка сылдьар киһи быһыытынан Байбалы холобур эн характеристикалыан этиэҥин да. Простой киһи курдук туохта туох диэххэ сөбүй звездная хоха артыыс быһыытынан бу үлэтигэр сыһыана кини толорор ырыаларгар айымньыларгар сыһыана иһин бир киһи бэйэтэ тус-туһунан буочардаах буолаа дии. Ото кининэн барыта четко буолар. Бачча время кэлин диэтэхтинэ кэлэр. Барытын үлэлээн үлэлээн баран онно Куотан хаалааччы. Хойутаабат этиллибит бириэмэтигэр кэлэр репетицияҕа бар. Бар онно бүппүтүн кэннэ бара аалааччы. Биһи наар онно олорон чэйдээн, кэпсэтэн, кини уонна дальше бара турар. Сире турар. Үлэҕэ үлэ курдук сыһанар буолла дии олаата театрга даҕаны. Сөп оттон дьэ Ариан билигин аны эн толорор ырыаҕар киириэххэ тээн аан бастаан сыанаҕа Байбал ырыатынан холоммутум диэтин дии абылаама диэн диэн онно кыдьык уруллубутар аатта кини бастакы ырыалартан биирдэстэрэ буллаҕа дии бастакы альбомугар даҕаны киирбитэ онуттан араха бастаан иһин биир туора үтүктүү гин баара эбитэ буолуо Бастаан оттон үтүктүү даҕаны бар онтон оттон туох диэхэ киһи куолаһа кыра дьон иһин биирин биллибэт хайдах буолара онтон һин биир маннык үтүктэн көрөҥүн артыыһы киһи ылынар эбит онон бу Тулаатан баран диэн буолда. Улаатан баран оттон туспа эйгэни эмиэ булдум. Таптал ити туох олох туһунан эмиэ ырыалары. Онон билин оттон ыллаан ыллыахпын баҕарабын таайбыт курдук диэн ыраны. Дин эти студенты дьамын Чурапчыга Чигивкиска үөрэнэр тапына Мигин аһо бирде мероприятие ааһааччы таһо ыллаан аҕай биэрэр этим Байбал хас биирдии репертуарын барытын почти билэбин улахан аҕарын онотон онтон биирдэстэрин толоруохпун баҕарабын бүгүн киэһэ онотон тайбык урут диэн ыраны эйиэхэ бэлэх уунарбын көҥүлэ Байбал Семенеп тыллара мелодията тайбыт курдук толорор Арыйаан Сааскы халлаан сатылаабыт, санньар саанам саймарыйбыт, салгын сыта тупсахтаабыт, күнүм уота күлүмнэбит, Мин санаабын таайбыт курдук сыккы суута сүрдүбүт. Мин үөрүүбүн билбит курдук эбэм мууһа хоҥнубут. Күөх хонууга сибэккибит Нуоҕайахтан тахсыбыт Илиҥ тыаҕа хатыҥ маспыт Илибири мөхсүбүт Мин санаабын тайбыт курдук Күөрэгэйбит көрүлүр Мин үөрүүбүн билбит курдук Сиккиэр тыалым мэниктиир Түптэ унаар буруота былыттарга таласпыт саҥа көппүт сикута күөл үрдүгэр ыйаммыт мин санаабын тайбыт курдук ымыы-чыычаах ылласпыт мин үөрүүбүн билбит курдук кэҕэтэн чоргуйбут. Баҕа хоту барыта сайыммыт дьэ эргибит ырыа курдук барыта куппун сүрүбүн катахпыт мин санаабын тайбыт курдук күөрэгэйбит көрүлүр мин өрүүбүн билбит курдук сиккэр тыалым мэниктиир Мин санаабын тайбыт курдук ымыы-чыычаах ылласпыт. биһиги таайбыт курдук диэн ырыаны истэн аастыбыт. Туора дьиктини кэрэни таайа хатаатыбыт. Ариан махтал. Отон бу ырыаны Байбал дапсылар кытталлааччы дии. Аха, дапсылары кытталлааччы, оттон бүгүн бу тыыннаах доҕуһуолунан Ариан маны ыллаатыҥ. Байбал эмнэр дапсыларына кытта оонньоо ыллаабытын курдук эн бүгүн биһиэхэ олорнук буоллаа дии. Наһаа үчүгэй тыыннаах дорҕооҥ ыллыыр. Сөп оттон салгыы кэпсэтиэхэйиҥ. Бу бэҕэ туттан иһин биир бу кини ырыалартан кини дьигэр хас биирдии ырыата хиитти. Омуннаабакка эттэххэ матыыба, тэтим, тыл, ис хоһоон, дьоҥҥо хатаан тиэрдии барыта бар. Киниэхэ ол иһин даҕаны кини ырыата барыта арааһа хит буолан иһэр баҕалаах дьоҥҥо сөбүлэтэр. Оннуттан барыйаан эппитин курдук уостан түспэккэ ылланар даҕаны буолар. Хикиттон кини ырыаларыттан тус бэйэм Алена, Арыйаан хаама сөбүлүүр ырыаҕыт ханныгый? Бу билигин толорбут ырыаларгытыттан ураты. Хайыан этэй? Хайыаҥ этэй да? Хайыаҥ этэй кини Саҥа ырыата. Кини ыллаан толорбут ырыата. Аха, сөп. Ото Арыйаан эйиэхэ? Миэхэ дэгэрэн соҕус ырыалар үчүгэйдэр ол курдук ати Уйбаан арбыта хоһоонугар үрдээх элбэх ырыалардаах. Билэрбин оннуттан кини дэгэрэн өттүлэрин хөбүлүүбүн аха. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун күндү истээччилэрбит Саха сирин радиотыгар тыыннаах дорҕоон биэрии салҕанар. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит Саха Республикатын түөлэх артыыһа Байбал Сэмэнэп айар үлэтигэр ананар. Уонна бүгүн биһиэхэ биэриибитигэр Байбал бэйэтэ ыалдьыттаабат, кини ырыатын ыллыы-туойа кэлбит, бу ырыа эйгэтигэр бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьар доҕотторо ыалдьыттыыллар. Кылгас тохтобул иннинэ бу Алена Яковлева уонна Ариан ыллаан туойан барбыттара, онтон билигин салгыы дьаһаҥа киирбит ырыаһыттары билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ, ол курдук манна киирэн олорор Аркадий Алексеев Дайар сахалар диэн айар бөлөҕүн кыттыылааҕа Иннокентий Гочонов уонна Байбал биир дойдулааҕа эмиэ бу эстрадаҕа номнуо биллибит, ырааппыт, ыллаабыта, туойбута ырааппыт Альберт Унаров ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэннэн. Дьэ оттон бүгүн биһиги Байбал туһунан кэпсэтэбит. Кини ырыаларын ыллыыбыт. Онон бүгүн биһиги барыта бу билигин тыыннаах доҕуһуолунан бара турар диэн истээччилэргэ этиэхпит этэ. Байбал ырыаларын кытта хаһан билсибиккитий кэпсэтиибитин интэн хаҕалыахха. Кеша, Кеша хаҕалары. Антон мен бастакы альбома тоҕуһэтте сыллаахха выпаллаана. Ити карта микрофоҥҥа чугаһа. Тоҕуһэтте сыллаахха уллаана мин где-то үһүс кылааспын уруобуна. Аҥарды үһүс кылааска дьаммын Ийэм биирдэ хоспор ырыа истэ сыттахпына, хабыччаҥа ол буруолу сылдьар альбому атыгар таххыбытын илдьэн аҕалан миэхэ бэлэхтээбит ийэм. Ол ол тоҕо эттэртэн где-то үһүс кылаастан уже мин кини ырыаларын кытта истэммин билэбин. Үһүс кылаастан онно номнуо ийэҥ иһин альбомун бэлэхтиир ырыаны эҥээрэргин иһин Байбал ырыаларын сөбүлүүргин иһин бэлэхтээбитэ буолуо дии. Аха. Оттон хаамай сөбүлүүр ырыаҥ ханныгый кини репертуарыттан? Онтон сөбүлүүр ырыаларым барытын сөбүлүүбүн дьиҥинэн. Онтон ордорор ырыалардаахпын эмиэ. Бэйэм дууһабар сытар. Уонна ол курдук ол бар дьоммор диэн бастакы альбомуттан дойдум диэн ырыаны бүгүн ыллыаҕым. Онно ол ырыаны бэлэмнээбитим, онно да хаамай дууһабар сытар ырыа диэхнибин. Дьэ эрэ чону биһи толоппаккабыт биһин ырыата истиэхэйиҥ, микрофон ылаҕын. Тыыннаах дорҕоон биэриигэ Иннокентий Огочонов «Байбал Сэмэнэп Дойдум» диэн ырыатын билигин толоруоҕа. Күөх хонуу нэлэйэр иннибэр Сиккиэр тыал имэрийэр Чуумпутун төрөбүт алаайы Кынаттыыр уйулҕан санаабын Чахчы эбит, кырдьык эбит Ахтылҕана ааспат эбит Сүппэт эбит, сойбот эбит Эһиэхэ мин тапталым Төрөөбүт дойдубар. аҕа бары бар дьоммор. Мутукчам дыргыйар сытынан Көрсөбүн сасахсын долгуйан Күн чөмчүк сандарар уоттара Усталлар эбэ күөл ньууругар Чахчы эбит, кырдьык эбит, Ахтылҕана ааспат эбит, Сүппэт эбит, сойбот эбит, Эйиэхэ мин тапталым. Төрөөбүт дойдубар Ийэбэр аҕабар бар дьоммор. Киэҥ сиргэ атын дьон быга Убанан атыҥҥа улдьара Түн суптуу утуйбат күннэрбэр Саныыбын төрөбүт алааспын Чахчы эбит, кырдьык эбит, Ахтылҕана ааспат эбит, Сүппэт эбит, сойбот эбит, Эйиэхэ мин тапталым. Төрөөбүт дойдубар, Ийэбэр, аҕабар бар дьоммор. Төрөөбүт дойдубар, Ийэбэр, аҕабар бар дьоммор. Иннокентий Огочонов дойдубар диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Дойдум биһиги улаханнык махтанабыт Иннокентий эйиэхэ. Билигин арааһа хас биирдии истээччи бу ханаатыгар дойдутугар тиийэн уйдаран ылбыт буолуохтаах. Ырыа диэн төһө даҕаны кылгас айымньы буоллар күүһэ диэн итиннэ хатар дии саныыбын. Бу ырыа тылыгар, өһүгэр, кини матыыбыгар. Оттон бу бүгүн биһиэхэ Байбал биир дойдулааҕа Альберт Унаров кэлэн олорор, оттон ыкса билсэр, олох оҕо эрдэҕиттэн эмиэ көрөн-истэн улааппыт киһи буолан, Альберт онон Байбал туһунан тугу кэпсиэххин сөбүй? Биһи билбэппитин саҕаны. Үтүө киһиннэн Байбал ырыаларын бастаан буллаҕына урут оҕо ортоппутуна индийскэй индийскэй ырыалары истэр этибит. Индийскэй кассеталары заказтаан иин. Ийэбит ийэм уруттарар да. Онно ол индийскэй ырыа кэнниттэн миэхэ олохпор киирбитэ. Кини альбома кэлбитэ. Бар дьоммор диэн. Оччорго муода курдук этэ, оннук барыларга кассета баарта. Ол Байбал кассеталаах буоллаҕына ол киһи муодаттан хаалбыт курдук буолар этэ. Ааһа, ну биир дойдулаахтара үөрэн даҕаны бары хайаан даҕаны ылбыт буолуохтаахтар дии. Оннук хас биирдии киһиэхэ баар курдук этэ. Ону дьаллыыгыт. Ыллаан онно оттуу дьон ыллыыбыт, олоччорго били кассетанан барар магнитофон. Ону оттуу дьон маннык дулгур дьулуран бараммыт оттуур этибит. Эһиги биир дойдулаахтара бу кини биллэр ырыаһыт буолбут диэн киэн тутта ханаа ханыыр игинэ тиит оннук ханаа холобура эйиэхэ хайдах хаһан кэлбитэ бу мин биир дойдулааҕым биллэр ырыаһыт диэн. Ата оччолорго оннук баа буолла ди. Киэн туттуу ханна барай баар буолла. Мин чиҥин оҕолор туох диэрдим Билбэт этим. Барыта Дьөгүрэптэ оскуоланаар ыллыр диэн этим. Атын дьон ыллылар немне билбэккэ. Атын били кассеталарын хоох буолла дии. Он онну курдук этэ. Анааҕар кинилэр эрэ эн Кинилэр бааллар курдук этэ. Аха. Он индийскэй ол Индийскэй ырыларына Байбал Аскалон Егоровтар диэбит курдук буолу да. Аха, оҕо хаас өйдөбүлэ оннук араас буолуон сөп. Оттон аан бастаан кини ырыалартан ханнык ырыаны билэһэбилээн эйиэхэ хадра табыллан толорор этигини? Мен Байбал ырыаларын барытын билэр этим. Тылын барытын билэр этим. Топпа ырыатын. Онно сыанаҕа таххан эмиэ ыллыыр этиҥ. Сыанаҕа ыллыыр этибит. Любой ырыатын ыллыыр этибит. Отто кэлин бу студент буолан барыҥҥын, бу эстрадаҕа бэйэҥ эмиэ таххан барыгын кини ырыаларын эмиэ ыллыы сылдьыбытын буоллаа дии. Ыллаан. Куруук ыллыыр. Гостуолга бардахпына эмиэ ыллыыбын билигин. Онуттан Байбал бэйэтэ ыллыыр иһин диэбэттэр да. Сөп онуттан биһиги билэбит бу кини биир дойдулаахтара эһиги тыымпылар бары даҕаны чахчы ырыа куттаах дьоҥҥут ол да иһин буолуо эн этэҕин дии кинилэр ырыаларыгар улааппытым диэн. Биһиги билигин ханнык ырыаны истиэхпитий? Өскөтүн диэн ырыаны. Өскөтүн диэн ырыаны истэбит. Мэхээс Сэмэнэп тыллара Байбал Сэмэнэп мелодията. Өскөтүн бу ырыа араһал хаабап буллахпына эмиэ сыл бастыҥ ырыата аатыллан турар. Онон дьэ истиэхэйим билигин бу ырыаны Альберт Унаров толоруутугар. Түүлбэр мин ыркыйыбынан Айанны сатыыбын Быыкайкан титирик мастартан Иҥнэммин тохтуубун Өскөтүн кынаттаах буолларбын Күөрэйэн тахсаммын Нэлэмэн кырдалы түргэнник булуом дии саныыбын Түүлбэр мин үрдүк таас хайаны дабайа сатыыбын Үөттэн таммалыыр таастартан иҥнэммин тохтуубун Өскөтүн кынаттаах буолларбын үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Бу очуос чыпчаалын буламмын үөрүөм дии саныыбын Түүлбэр мин киэҥ байҕал үөһүгэр соҕотох хаалбыппын Бар сэниэм барыта баранан ыксалга киирбиппин Өскөтүн кынаттаах буолларбын күөрэйэн тахсаммын Баҕалаах хампа күөх кытыл бар тиийэм дии саныыбын Өскөтүн кынаттаах буолларбын күөрэйэн тахсаммын Баҕалаах хампа күөх кытыл бар тиийэм дии саныыбын Күнтэн күн көрөбүн бу түүлүм оруннаах эбитин Таалаһар кирбиибин булуохпун кыах тиийбэт эрэйин Өскөтүн кынаттаах буолларбын үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Бу чумпу бу чумпу олохпун сөргүтүөх эбиппин Өскөтүн кынаттаах буолларбын үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Бу очуос чыпчаалын буламмын үөрүөм дии саныыбын Сөргүтүөх эбиппин Сөргүтүөх эбиппин Альберт Унаров. Захаров бүгүн тыыннаах дорохоон биэригэ Байбал Сэмэнэп өскөтүн диэн ааттаах ырыатын истэн аастыбыт. Биһиги бүгүҥҥү биэрибит бу кини айар үлэтигэр сыһыннаах, кини айар үлэтин туһунан буола турар. Ыйытыахпын баарабын Байбалы кытта дуэтин ылыахытын баараатта. Иккиэн хоруйдуоххутун сөп. Кеша даҕаны, Альберт даҕаны. Үһүс Кеша. Баҕа баар бэҕэллэр. Ну, оттон баҕа баар булаана ханнык ырыаны онно толоруоҥ этэй? Онтон да любой ырыаны толоруом этэ yani Ханнык ханныгы баҕарар? Ханныгы баҕарар. Ото Альберт Оннук эмиэ. Ханныгы баҕарар. Ото кини хим биир биле истер кини ырыаларын ылыргытын истер ийим булаадьыны маннык сыһыллаатын дуу битер итинник ыллаама маннык ыллыырым ордук болуо диэн ханаа үллэстээччи да. Үллэстээччи. Холобур бүгүн толорбуккун туох диэн сыанабыл игин биэрэрэ буолуо да хим биир Билбэтим. Хайырым Онуттан бүгүн биһини истэр буолуохтаах дьаһаныыбыт оннуттан бу кини алтынньы 15 күнүгэр операнна балет театрыгар сүрбэ аллаах айар үлэтин билиэтиир күһүнү таптыыбын диэн айар киэһэтэ буолуохтаах. Онуттан көрөөччүлэрин хайаан даҕаны биһи бу түгэнинэн туһанан эмиэ ыҥырабыт истээччилэри. Онно тииҥи тэһии Байбал саамай бу норуокка сэргэҕэ биһирэппит ырыаларын бэйэтин толоруутугар истиэххит. Онтон бүгүн былааны тыыннаах дорҕооҥҥо биһиэхэ бу кини доҕотторо, атастара биир эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьоно кэлэн ыллаатылар. Эһиэхэ улахан махтал буолуохтун бүгүн манна кэлэҥҥит кыттыыны ылбыккытыгар. Оннуттан бу киниэхэ Байбалга бу айар өтө хүрбэх ылаах өблүөнэн туом да баҕаналаах булаххытына тиэххитин сөп. Иннокентий Ангачонов. Инникитин оттон уйбутугар баҕар этибит өссө да таккыылаах үлэни саҥаттан саҥа ырыалары уоннаттан дьон дьүүлүттэн түспэккэ өссө даҕаны уостан хаалбакка тылтан тылга уостан уоска бэриллэ турдун диэн баҕа санаабын тириэппин баар. Олус үчүгэй. Оннук мен мен дук диэххэ элбэх кииттары өссө хаҥ элбэх кииттары. Үс кеша олорор. Үс үс кеша олорор эбит онуттан баҕа санаан бүгүн биэҕэ толуа дьаһаныбыт. Онуттан биһиги бары истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ тиэхпит этэ чахчы даҕаны Байбал Эминэп ырыаларын биһирээн истиҥ, сэргээҥ. Бүгүн тыыннаах дорҕоон биэриигэ оонньоотулар бу гитараҕа Дапсы бөлөхтөн Байбалы кытта эмиэ оттон бииргэ алтыһа дьэр киһитэ Накентий Гаврильев Лэкиэс Баяҥҥа Накентий Готовцев тыыннаах дорҕоон музыкана Флейта, перкуссия Балдорж уонна биһиэхэ клавишнай инструмеҥҥа эмиэ тыыннаах дорҕоон музыкана Егор Ефимов. Күндү истээччилэрбит, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал буолуохтун. Байбал кыдьыктааны эн дорҕоонноох тойугун, ырыан тойугун ыраах сирдэринэн дуораһыйа иһиллиннин, саха дьоно бары эн ырыаларгын манньыйа үөрэ-көтө иһиттиннэр. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.